Hola, ¿qué tal? Me da muchísimo gusto estar en este streaming en YouTube. Gracias por permitirme estar en su intimidad. Soy su amiga Carmen Carpinteiro. Saludo con mucho cariño a Viridiana Méndez, pero sobre todo a ustedes, querida audiencia. Gracias por permitirme estar cerca. Y en esta ocasión recibo con mucho gusto a Guillermo Durán Vázquez. Él es fundador y presidente de Fogata Cultural. Tiene ya también una trayectoria importante, ahorita nos lo va a platicar. Y precisamente está ya estrenando un nuevo contexto de Fogata Cultural, una extensión más. Tiene varios, ahorita también nos lo va a platicar, tiene varios centros, pero sigue incursionando en uno más, para fomentar lectores autónomos. Bienvenido, ¿cómo estás? Muchas gracias, feliz de estar acá en tu programa. Cada vez que tienes a bien invitarnos, es un placer. Y pues tenemos buenas noticias, ¿verdad? Cuéntale, por favor, a la audiencia. Sí, Carmen, fíjate que estamos abriendo un círculo de lectura que nos fue bastante bien, con un grupo de niños entusiastas que cuando vieron los libros, haz de cuenta que fueron a devorar un pastel. Que ese es una de las grandes satisfacciones que tenemos, que ver a los niños, a las niñas, que les interesa explorar libros, que les interesa ir conociéndolos, que les interesa encontrarse con una historia. Y hay quienes no se llevan libros también, pero la experiencia de acercamiento y esa libertad que tienen, ese es uno de las grandes satisfacciones que da como promotor de lectura. ¿Y cuántos ya contextos tienes, cuántos lugares tienes de Fogata Cultural? Pues mira, lamentablemente solamente tenemos el de la colonia Tres Cruces, porque el resto lamentablemente se cerraron, pero este nuevo nos está dando la oportunidad de que los demás se vayan entusiasmando y retomemos, estamos buscando las maneras. Ok, están retomando. Sí, estamos retomando de volver a abrir los diferentes círculos de lectura, los que en aquel momento fueron niños y que conocen la acción de Fogata Cultural, son ahora nuestros promotores, los que están buscando. Hay quienes nos están prestando su casa, de hecho, ahora donde lo estamos haciendo, que es Malacatepec, nos prestaron su patio, muy amable. Los chicos hicieron una campaña de recaudación de fondos para comprar los toldos, los asientos, que se viera atractivo para los niños, y eso es lo que hace que el acercamiento con los libros sea satisfactorio, sea de emprender y además de echar a andar la imaginación, que no dejen de soñar, que no dejen de creer, que cuando te encuentras con una lectura, no solamente te invita a leer, sino que también te invita a ser protagonista de tu propia historia. Sí, y además ayuda mucho a tener una mejor comprensión, a tener también mejor ortografía, de la que estamos desafortunadamente carente en la actualidad, por tanto simplificar en los dispositivos las palabras. Entonces, el que uno lea te hace tener todas estas cualidades y te aporta a tu acervo cultural. Sí, que involuntariamente los niños lo van aprendiendo en el día a día. Nosotros no mencionamos que mamá trae al niño a la niña porque va a tener estos beneficios, tal. Es el beneficio que se va desarrollando en su lectura. Consecuentemente. Sí, nos decía hace como 20 días una vecina de Tres Cruces nos decía: oye, ¿sabes qué? Que nunca había visto a mi hijo negociar, y cuando lo vi me sorprendí porque usa palabras que en la cotidianidad de estar en casa no las usa. Siempre de peladitos y tal. Y ahora que lo vi me quedé sorprendida. Y me dice él:
pues es lo que nos dejó Nemo con la lectura, que vas aprendiendo palabras nuevas, te vas dando cuenta cómo es que se tiene que hablar, de dialogar, y cómo tienes que aprender a mirar a los ojos cuando hablas. ¿Y por qué crees que tenemos las ventas que tenemos? Imagínate nada más qué escuchar eso. Claro, ¿no? Porque ellos se dedican al comercio. Ellos se dedican al comercio. En cierto tiempo también hicieron una campaña de recaudación de fondos para Fogata Cultural, y créeme que no hay mayor satisfacción que la mamá haya llegado y me haya dicho esto, porque el niño fue adolescente cuando estuvo en Fogata Cultural, fue de los iniciadores del círculo. Entonces tener esta respuesta, no sabes si es muy gratificante, sí. Claro, te sientes satisfecho. Oye, y entonces en Tres Cruces se ha conservado Fogata Cultural, ¿ya cuántos años? 24 años y meses ya. Ahí vamos, porque nosotros cumplimos 25 y recién que habíamos empezado el proyecto, en ese entonces conocimos a Guillermo y empezamos a hacer difusión de Fogata Cultural aquí en escenarios. Entonces, pues felicidades, de verdad felicidades, porque los proyectos es algo muy bonito, pero hay que conservar y hay que ser constantes y hay que insistir para que florezcan. Así es, y el hecho de que en los inicios de Fogata Cultural, Carmen, hayas tenido a bien en invitarnos, que los mismos niños nos permitas traerlos, o los prestadores de servicio social o voluntarios, sí, todo lo que ha se fortalecido, créeme que ha sido una gran ventana de oportunidad, porque más de un chavita se ha dado cuenta que de repente la carrera de comunicación es lo suyo. También por ahí fluimos un poquito. Claro, porque y cuando ellos recuerdo toda esta etapa, cuando recuerdo que cada uno de ellos llegaban muy seguros a las entrevistas y el único que llegaba nervioso era yo, me doy cuenta la resignificación que tenía el círculo de lectura, que no nada más era reunirnos por reunirnos, sino que tenía un valor agregado, que era encontrarse, no solamente con los libros, sino hasta con ellos mismos. Sí, claro, el que uno tenga seguridad, el que uno se sienta satisfecho con uno mismo, eso es muy valioso. Y yo rectifico porque al principio mencioné que habían ya varios círculos de lectura y es que apenas se están fortaleciendo esos círculos de lectura, o sea, está establecido el de Tres Cruces, Fogata Cultural, allá es el que ha permanecido, ya va con 24 años de estar apoyando a la sociedad, pero apenas el nuevo centro que está ¿en dónde? En Malacatepec, Santa María Malacatepec. Ahí están apareciendo nuevas iniciativas y nuevas personas que están apoyando el proyecto. Así es que, bueno, si en algún momento fueron cuantos y de repente ya no, ahorita van con el pie derecho para volver a sumar y volver a empezar el proyecto en otras comunidades. Seguramente les va a ir bien porque tú eres muy persistente y eres muy comprometido. Muchas gracias, Carmelita. Sí, fíjate que estas oportunidades, y más cuando la comunidad lo pide, es cuando es un gran éxito los círculos de lectura. A veces las cuestiones que nos metemos y todos los cuidados que se manejan para cada círculo de lectura, le da como la garantía al papá, mamá, que su hijo va a estar en un lugar seguro, donde si ellos también nos acompañan durante la sesión, se van a dar cuenta que no solamente hay material para la niñez o los adolescentes, sino que también tenemos material bibliográfico para cada uno de ellos.
Entonces pueden encontrar desde una novela, poesía, libros de poesía, narrativa, de historia. Entonces son diferentes géneros los que contamos, hasta cómics tenemos también. Entonces, dependiendo las zonas donde vamos y qué tanto se están involucrando, es lo que nos motiva a nosotros a seguir buscando donativos de libros o hasta de materiales para hacer las actividades lúdicas y que esto haga que el niño y la niña también pase de la lectura a la escritura. Eso que acabas de decir es muy importante, actividades lúdicas, como una actividad que puedas mencionar. Cuentacuentos, la narración oral, narrada con todos esos matices de la voz, la temperatura, hace que el niño y la niña que está escuchando se involucre también en el cuento. El que uno los mire, el que uno le mencione el nombre de una niña, un niño dentro de la historia, también los hace sentirse importantes. Entonces, o igual cuando mencionamos el nombre de su comunidad en la lectura, el niño dice, sí, ocurrió aquí. No, bueno, no ocurrió aquí, pero en este momento este cuento está ocurriendo. Entonces, todos esos momentos, cuando les pedimos que cierren los ojos y escuchen el cuento, ellos cuando termina, sí, yo me imaginé que ocurrió esto, yo me imaginé que fulano era de tal manera, que esto y el otro, o que yo me imaginé que yo iba con él. Qué bueno que les permitan desarrollar su imaginación y que les permitan explorar ese tipo de materiales y expresarse de manera libre, porque siempre, y sobre todo pues en las escuelas, bueno, públicas y privadas, en las dos, pues hay normas, hay reglamentos, y aquí es una actividad libre de su propia voluntad, ¿no? Sí. Entonces ellos se sienten con mayor tranquilidad y libertad para expresarse y para poder participar en estas actividades. De esa manera se están involucrando, como bien dices, de una manera lúdica. Así es. Fíjate que me acabo de acordar de un libro que nos invitaron al CRE, allá en Lomas de San Miguel, y el chico que nos invitó es un chico que tiene una discapacidad intelectual, y él quería que fuéramos a su escuela, a su salón, y el maestro estaba preocupado, y dice, ¿sabes qué? Nadie va a poner atención, todos los jóvenes que vienen acá tienen esta discapacidad y no le van a poner atención. Pues si Luis me está invitando, yo voy a ir. Llego y me llevé un libro que le cambié el título, eso sí me acuerdo. No recuerdo bien el título de serio, pero es la historia de un perro narrada por él mismo. Entonces cuando llego, abro el libro y empiezo a leer la historia del perro. Lo hice literal, ladrando, o haciendo los sonidos del perro cuando es regañado, cuando está alegre y mueve la cola. Entonces, esa situación hizo que los 20 minutos o 30 minutos que duró la lectura, todo el grupo estuviera ahí. Cuando llegaron los papás, estaban emocionados, los niños platicándoles lo que había ocurrido con un perro. Sí, a su manera y a su propia condición, ¿no? Sí, entonces créeme que por eso decimos que la lectura, un libro es tan noble que te permite llegar a cualquier persona, gracias a la ilustración, para quien no sabe leer y escribir, es sumamente importante y narra también una historia, posiblemente hasta diferente, porque la interpretación que se da es realmente maravillosa. Cada uno va teniendo ese desarrollo en las diferentes formas que tiene la comunicación. Qué maravilla y qué creativo fuiste. Fuiste muy creativo y ellos muy receptivos. Sí. Y el niño que te invitó muy receptivo.
y además le dio gusto. Emocionalmente fue algo muy importante para él. Así es. Entonces, créeme que cuando me dicen, ¿y de qué va a tratar el día de hoy? No lo sé. Pero créeme que hasta el día de hoy, en Tres Cruces, que es donde llevamos 24 años continuos, no ha habido una actividad que se repita. Oye, qué bien. Aclarando que nos vemos todos los viernes a las 6:30 de la tarde, allá. Ahí sí se ven más tardecito. Sí, entonces, créeme que cuando preguntan, oye, ¿de dónde saca? Pues la misma lectura, los cuentos son distintos. Las historias son diferentes. Sí, y como siempre, constantemente nos están donando material, entonces eso nos permite ir leyendo y encontrarnos con otros libros, con otras historias. Cuando fíjate, una ocasión, como recuerdo, me gusta venir contigo porque estoy recordando muchas cosas, Carmelita. Fíjate, en una ocasión un niño me retó. Me dijo, claro, porque ese ya lo leyó, pero a ver, lea esta historia de mi libro. Era su libro de texto de la escuela, si no me equivoco era de 4º año, donde narraba la historia de un joven que iba a la playa y escuchaba las olas del mar en un caballo. Entonces digo, ok, pues, ¿qué te gustaría que yo leyera para ustedes? Y me dice, ok. Y lo que yo siempre hago es leer previamente. Y en ese momento pues no tenía yo la oportunidad. Pero el hecho de estirar las palabras y me da la oportunidad de leer el enunciado. Claro, y lo que sigue. Y lo que sigue. Entonces es ahí donde no es magia. Es una técnica. Es una técnica que se utiliza. Y bueno, cuando terminé, el niño se puso de pie y me dijo, ¡wow! Nunca había tenido la oportunidad de que lo leyeran de esa manera. Dije, es que la magia tú la provocaste. Muy bien. Pues Memo muy orgulloso de su círculo de Tres Cruces, Fogata Cultural, muy orgulloso, y eso también nos da orgullo a sus amigos. Lo sentimos tan comprometido y que el proyecto era una casa de cultura, ¿no? Sí, afortunadamente cuando coincidimos en acciones, se dio que Margarita Merlo nos dijo, ¿sabes qué? Haz tu propia casa de cultura, con tus propias reglas. Pero señora, yo nada más tengo puros niños y adolescentes, y para poder firmar el acta que usted me está pidiendo, se requiere personas dijo, de mayor edad. No, tú vas a firmar como, no me acuerdo cómo, pero creo que era coordinador o director, y los demás niños, adolescentes, que firmen también como tus vocales, como tal. Y eso sí, busca un adulto para que sea, creo que el presidente comunal, algo así. Y lo firmamos. No, ese fue, creo que uno de los grandes pasos, porque ahí nos donó todo un equipo que tiene comúnmente una casa de cultura. Guitarras, para pintar, brochas, para hacer escultura, los caballetes, nuestro acervo de libros también. Se incorporó mesas, sillas, una salita que era de ella, no era de la institución, era de ella, que dijo, mira, esta no la utilizamos, llévatela. Ay, qué buena persona y qué bueno, sí, le mandamos saludos a Margarita Melo. Sí, que fue una persona que fue una piedra angular dentro del proyecto. Muy bien. Entonces, ¿qué tiempo duraron así como casa de cultura? 3 años. 3 años. 3 años duramos, y todo el tiempo fue un apoyo increíble. Y ella únicamente creía en el proyecto por lo que yo le narraba, no porque ella nada más fue el día que se inauguró, que cortó el listón, que vio cómo estaba, que vio la actuación de los niños,
porque Perfecto. becó a los niños para que fueran a las clases de iniciación artística de Casa de Cultura. Entonces, cada uno de los niños que se habían metido a uno de esos talleres, que era de danza, artes plásticas, fotografía, danza, cada uno hizo una representación de esa habilidad que estaba adquiriendo. Claro. Se volvió también para los adolescentes una manera también de ganar dinero, porque aprendían y cuando regresaban, ellos mismos eran los que daban las clases a la gente que confiaba en nosotros, y así fue como se empezó a armar. Producían Sí. el conocimiento a los que ya iban más avanzados también. Así es. Eran monitores. Sí, y ese paso, la delincuencia en Tres Cruces bajó de un nivel de deserción escolar, de adicciones, de pandillerismo, entre otros focos que no permitían que incluso un taxista quisiera llegar a Tres Cruces a determinada hora, porque sabían que era peligroso. Y todas estas acciones que fuimos haciendo, el hecho de que nos recibieras en el programa, que otros amigos también lo hicieran, nos permitió crear esa confianza de que en Tres Cruces estaba ocurriendo algo muy padre, que un grupo de niños y adolescentes se reunían para crear algo distinto. Y así fue como nació el que reforestáramos, el que limpiáramos las calles, el que le diéramos un aire distinto a Tres Cruces. Entonces, y todo generado por un libro, por una historia, por un texto que encontramos en un libro y que alguien se identificó y que dijo, vamos a hacerlo también nosotros. Perfecto, perfecto. O sea, 3 años como Casa de Cultura y después se quedó como Círculo de Lectura. Como Círculo de Lectura. Y en esos años de que ya se quedaba exclusivamente como Círculo de Lectura a la fecha, ¿qué población escolar tienen? ¿Cuántos alumnos tienen? De Tenemos esos años a la fecha. Que claro, han entrado unos y se han retirado otros. Sí. Y han crecido unos, ¿no? Que Sí. ya hasta mandan a sus niños. Sí. Pero en general, un promedio. Mira, no tiene mucho que sacamos la cuenta y hasta el mes de marzo de este año teníamos más de 10,000 niños, niñas, adolescentes que estuvieron con nosotros desde que empezamos. 10,000. Sí. Y a la fecha, ahorita los que están activos. Ahorita los que están activos tenemos cerca de 30 niños y niñas. Perfecto. Que se están acercando, que inviten a mamá, papá, a que también los acompañen en ese encuentro con las letras. Oye, ¿y cuál es el horario? Únicamente los viernes de 6:30 a 8 de la noche. Perfecto. Y para que se puedan inscribir, aparte de las personas que nos están viendo, para que se puedan inscribir, ¿qué requisitos son? ¿Qué es lo que se tiene que hacer? Lo único requisito que es muy delicado y muy exigente es que les quieran pasar un momento agradable con las letras. Es todo. No pedimos sí les hacemos una credencial con el que el niño se compromete a que va a regresar el libro. A veces no nos lo regresan, pero yo tengo la firme convicción de que no perdemos un libro, que al contrario, ganamos más lectores, porque cuando lo llevan a casa, cuando ya lo leyó papá, mamá, el hermano, que ya lo leyó el primo o el tío que llegó de visita, entonces creo que es una cadena que nos ha llevado a irnos formando. Pues ojalá que sí, porque también las cosas hay que respetarlas. Sí. Entonces, pues sí, ojalá que regresen los libros, que los lean, que los tengan el tiempo suficiente, pero que regresen a Fogata Cultural para que les sirva a otros lectores. Uh-huh. Y ese es uno de los grandes placeres que tenemos. Entonces, quien guste, si me permites compartir el número de contacto, favor, donde les pueden dar toda la información, es 22 23 27 06 33. ¿Otra vez, amigo? 22
23 27 06 33. Perfecto, número de contacto para que las personas que están en Tres Cruces o cerca de Tres Cruces lleguen todos los viernes a su círculo de lectura y participen de una manera pues muy activa y se vayan formando lectores autónomos. Y de igual manera en Santa María Malaquetepec, muy cerca de la primaria, es donde estamos formando. Así que... ¿Dice algún letrero? Círculo de lectura. Están 2 lonas que dice Círculo de Lectura, porque cada lugar al que vamos no se llama fogata cultural. Buscamos que cada uno de los espacios tenga su propia identidad, que ellos se sientan que es suyo, identificados y les dé el sentido de pertenencia. Ah, muy bien. ¿Y aquí entonces, en este segundo círculo? Todavía no tiene nombre, pero lo están buscando. Lo estamos buscando muy y bien. Hasta este momento es el Círculo de Lectura. Muy bien. ¿Del lugar otra vez repíteme? Santa María Malaquetepec. Muy bien. Pues felicidades, Guillermo, por tu trabajo, por tu entrega, por tus ganas de seguir formando lectores y que se abran más centros, que se retome lo que se tenía en algún momento, que se retome con mucha fuerza. Tienes la fuerza, tienes el espíritu. Gracias. Así es que te va a ir muy bien en este segundo centro y en los sucesivos, en los que sigan. Muchas gracias por haber llegado a escenarios. No, al contrario. De verdad Carmen. que sí, te agradezco. Y ya nada más te pido que me regales un saludo a la audiencia. Pues un gran saludo, pero sobre todo un gran saludo a mi compadre Blanco y a mi ahijado Emiliano, que están en Zacatlán y que también están abriendo ya su círculo de lectura en ese lugar. Así que con el frío, con el olor a las manzanas, acérquense con el amigo Blanco a leer junto con Emiliano. Un saludo a todos, muchas gracias. Muchas gracias. Y me da muchísimo gusto recibir a la maestra Claudia Olvera Rojas. Ella es licenciada en Administración de Empresas por la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla, maestra en Desarrollo Cognitivo por la Universidad Madero en el estado de Puebla, México. Se ha desempeñado como docente frente a grupo en instituciones públicas y privadas de educación media superior y superior desde el año 2005, directora y fundadora de la Asociación para la Investigación y Desarrollo Académico con sede en la ciudad de Puebla, México, a través de la cual se generan proyectos institucionales, proyectos de investigación académica, científica y tecnológica, proyectos de desarrollo emprendedor, diseño y evaluación curricular, así como formación docente y directiva. Organizadora del Encuentro Internacional de Ciencia, Tecnología y Emprendimiento de edición anual con sede en la ciudad de Puebla, México. Maestra, todo un currículum impresionante. Felicidades gracias. Y bienvenida a Escenarios. Al contrario, muchísimas gracias por la invitación y pues es un gusto estar el día de hoy acá para compartir un poco de lo que realizamos. Un poco, un mucho. ¿Cómo le hace, maestra? Pues nos dividimos, nos organizamos. Estudia mucho. Pues nos gusta. Yo creo que esta vocación docente que nos acompaña siempre, pues es la que nos hace, ¿no? Salir adelante y difícilmente podemos cambiar incluso estos hábitos. Hay ocasiones en las que por alguna u otra ocasión tenemos que tomar periodos, no sé, un poco extensos de descanso y extrañamos regresar. Ah, sí. A lo que hacemos, sí. O sea, no lo toma como realmente un descanso. No, estamos pensando que ya están hacer, ideando, ya está usted ideando qué es lo que sigue y sí. cómo lo van a presentar así y cómo es. Lo van a desarrollar. Sí, cómo atraer a más jóvenes, estudiantes, docentes, incluso atraer a participantes, personas del extranjero, etcétera, ¿no? Es toda una estrategia que hay que estar trabajando. No, pues muy ambiciosa toda su propuesta.
Oiga, Muchísimas y gracias. ahorita que dijo usted los jóvenes, ¿y cómo están los jóvenes actualmente? ¿Ávidos del conocimiento o están un poquito apáticos o están con ganas de superación? Fíjese que encontramos de todo, ¿eh? Hay una gran diversidad, una gran heterogeneidad en lo que es la juventud actualmente, sobre todo en función de cada contexto. Siempre los diferentes contextos nos van a marcar el perfil de un estudiante, de un grupo incluso, de un plantel educativo. Entonces, pues bueno, a lo largo el estado, del país y a nivel internacional me atrevería decir que podemos encontrar todo un crisol de contextos en cuanto al estado actual de la juventud. Encontramos jóvenes muy animados, muy entusiastas, muy motivados, con una clara visión de lo que quieren hacer de su proyecto de vida, pero también encontramos jóvenes un poco confundidos, sobre todo ahora con esta cuestión de las redes sociales, pues encontramos jóvenes que tienen como aspiración máxima ser pues como ciertos prototipos que de repente uno dice, bueno, les pueden, o sea, en otro contexto puedes aportar más, pero a veces tienen una visión un poco limitada y ahí es donde entramos nosotros, para abrirles todo un campo. Encontramos también, y hay que decirlo de repente, cuestiones en las que los padres, por la misma naturaleza de sus actividades, pues trabajan mucho, dobles turnos, etcétera, y hay ahí tal vez un poquito de abandono también. Para sus hijos, para nuestros estudiantes, y bueno, ahí también hay otro tipo de necesidades en los que, de acuerdo a nuestras posibilidades y a las herramientas que tenemos, pues hay que intervenir. Por lo que sí tenemos claro es que siempre es necesario y es importante trabajar en favor de ellos, abrirles camino, abrirles oportunidades, mostrarles por dónde pueden ellos encontrar estas pautas para crecer como personas, como profesionales. Y entonces es necesario que nosotros como docentes, como formadores, como investigadores, en mi caso ahora desde las asociaciones civiles, estemos siempre, lo que decíamos hace rato, buscando nuevas estrategias para conectar con ellos, sobre todo porque actualmente el mundo gira, pero vaya, de manera impresionante. Velocidad de la luz. A la velocidad de la luz. Entonces tenemos que estar ahí al pendiente para ser una buena opción en su proyecto de vida, en el sentido de que, pues bueno, lleguen a lograr lo que ellos se plantean, y en algunos casos logran esta definición que tal vez todavía no alcanzan, ¿no? De lo que quieren ser, lo que quieren hacer, qué alcances quieren tener en su trayectoria. No necesariamente estudiar para trabajar en una empresa, estudiar para trabajar para alguien, sino también ellos tener su propio proyecto. Emprendedor, creador, ser también ellos empleadores, proveer de la economía que falta en nuestro país, en fin, toda una serie de acciones que es importantísimo implementar con ellos, y en algunos casos no nada más en la educación superior o media superior, desde la educación básica. Es muy importante cuando son pequeñitos, por ejemplo, irles fomentando la investigación, la ciencia, la tecnología, el manejo de sus habilidades socioemocionales, que son tan indispensables. Y bueno, es toda una labor, pero es maravillosa. Bueno, así que habla con pasión la maestra, nos convence. Y de esto que dimos lectura, maestra, en su muy personal forma de ser, ¿qué es lo que más le apasiona?
Pues precisamente esto, trabajar con los jóvenes, trabajar con los jóvenes, mostrarles la guía, las posibilidades. Tampoco vamos a decir que nosotros somos la luz para ellos, pero mostrarles ciertas posibilidades. Y es maravilloso, por ejemplo, dentro de las actividades que realizamos como asociación, tenemos la oportunidad de llevárnoslos al extranjero a presentar sus trabajos académicos de investigación, etcétera. ¿Eso ya lo están haciendo? Ya lo estamos haciendo desde 2019. Entonces, llevar a un grupo de estudiantes, sobre todo con algunas características con las que mencionamos hace rato, en los que andan en la etapa de la definición, llevándolos al extranjero a convivir con otros estudiantes en los que están en la etapa de la definición, no los que ya concretaron su proyecto, lo que quieren estudiar, al revés. Trabajamos con todos, digamos, todas estas etapas, pero para nosotros es muy importante, como mencionaba hace rato, enfocarnos mucho desde la infancia, en aquellos que apenas se están formando. Trabajamos con una metodología denominada semilleros de investigación. ¿Qué quiere decir? Que vemos a los jóvenes, a los niños, a las infancias como unas semillitas. Y entonces vamos formando en ellos este espíritu, esta inquietud por la ciencia, la tecnología, el desarrollo de proyectos de investigación. Y obviamente encontramos a jóvenes que ya traen esa inquietud, esa visión de manera natural. Y bueno, pues con ellos incluso en algunas ocasiones nos apoyamos para hacer un trabajo de pares, ¿no? Para que motiven a sus compañeros, los acompañen, etcétera. Pero es muy, muy, muy importante precisamente esta parte de formación. Trabajamos con preescolar, incluso primaria, secundaria, bachillerato, universidades, y trabajamos ya también a nivel doctorado o postdoctorados, porque además de estos encuentros de ciencia y tecnología que desarrollamos, estamos trabajando y fomentando también la producción de artículos de divulgación científica. Entonces, en el caso de los pequeñitos, pues obviamente realizan sus pequeñas publicaciones de acuerdo a su etapa, a su contexto, y en el caso a su edad, así es, trabajamos con revistas juveniles, pero también trabajamos con capítulos de libro, con revistas de divulgación científica, con su respectivo ISSN, ISNB, y estamos afortunadamente ya teniendo alcance, también con esta parte de la producción de artículos científicos a nivel América Latina. Muy probablemente en el cierre de este año estaremos ya realizando publicaciones de un grupo de docentes investigadores de una institución aliada en Panamá, que va a publicar a través de nosotros. Entonces, es esto, toda una trayectoria. Y una serie de comunicación y una serie de intercambios científicos. Y es maravilloso porque hemos tenido la grata sorpresa y fortuna de que ha habido eventos en los que llega a participar la familia completa, ¿no? El papá docente con su investigación, la mamá y el pequeñito que también ya trae su pequeña investigación. ¿Porque ustedes intervienen o porque ustedes son receptores de esas investigaciones? Hacemos los dos papeles. Okay. En algún momento brindamos nosotros esta capacitación, esta preparación para, por ejemplo, en la metodología de semilleros, intervenimos directamente en las instituciones con conferencias, concursos, seminarios, etcétera, pero también ya para nuestros encuentros lanzamos la convocatoria y ahí captamos a estudiantes que ya tienen estos trabajos en diferentes instituciones, convocatoria abierta, tanto en México como en América Latina. Y muy ya bien. Próximamente en España también. Muy bien, no, pues sí que van con todo. Así es, así es. Pues esta Asociación para la Investigación y Desarrollo Académico, con sede, repetimos, en la ciudad de Puebla, tiene su encuentro internacional ya
del 9 al 12 de septiembre. Estamos ya previos a este gran encuentro y es un encuentro de investigación y emprendimiento. La sede, pues la ciudad de Puebla, donde se considera, primero que nada, la convocatoria. Después, la revisión de los trabajos, la socialización y también una pues defensa de los trabajos por parte del jurado calificador y por último la publicación de los trabajos. De cada uno de estos aspectos nos va a platicar la maestra un poquito más ampliamente porque ella es la experta. Nos enfocamos al primer punto, maestra, la convocatoria. Claro que sí, bueno, emitimos obviamente con bastante tiempo de anticipación, unos 3 o 4 meses, una convocatoria que va dirigida a estudiantes desde educación básica, es decir, preescolar, primaria, secundaria, educación media superior, que son bachilleratos, educación superior. Hemos trabajado ya con diferentes universidades en pues prácticamente todas las áreas del conocimiento, universidades tecnológicas, incluso hemos trabajado con la UAP, tenemos afiliados de la UAP que se presentan con nosotros, y también esta convocatoria va dirigida a estudiantes de doctorado. Sabemos evidentemente que para ejercer un trabajo de doctorado pues es indispensable el desarrollo de la investigación. Entonces convocamos a todos estos posibles candidatos provenientes tanto de instituciones públicas como de instituciones privadas de América Latina y de México. Perfecto. Comenzamos a recibir los proyectos y bueno, continúa el proceso de revisión. Y continúa el proceso con la revisión de los trabajos. Me imagino que se conforma una comisión o un comité, usted dígame. Así es correcto, conformamos un comité organizador que nos acompaña a lo largo del desarrollo del evento como tal, pero también nos apoya en la revisión y valoración de los trabajos. Es importante mencionar que durante este proceso difícilmente hay trabajos rechazados, por el contrario, lo que hacemos es identificar si hay alguna posibilidad de mejora, alguna carencia metodológica, sobre todo en este sentido. Hacemos las observaciones y damos la oportunidad para recibir nuevamente el trabajo debidamente corregido, precisamente porque nuestra intención es hacer de la investigación una actividad que esté al alcance de todos, que no parezca una actividad difícil, complicada, inalcanzable, todo lo contrario, sobre todo con nuestros pequeños investigadores, pues que lo vean como algo que está en sus posibilidades. Entonces se conforma el comité organizador para revisión de trabajos, observaciones y pues bueno, solventar las situaciones que hay que solventar, y los convocamos ya a la socialización en el evento como tal. Que es el tercer punto, la socialización, que es también que consiste en la defensa de los trabajos. En la presentación y la defensa de los trabajos ya de manera presencial. Nos reunimos en esta ocasión, en este año en la ciudad de Puebla, mayoritariamente es en la ciudad de Puebla, pero hemos ya estado saliendo incluso a otros estados del país y para este proceso ya de presentación y defensa de los trabajos como tal. Les damos determinado tiempo para que desarrollen su idea de investigación, sus resultados, etcétera, y hay una pequeña retroalimentación también ya por parte de jurados un poco más especializados dentro de nuestra planta de evaluadores. Tenemos a docentes del Tecnológico de San Martín Texmelucan, de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla, de la Normal Federalizada, del Tecnológico de Acatlán de Osorio, y también tenemos a algunos representantes
del sector, por ejemplo, automotriz, en función de los diferentes perfiles que vamos observando en los trabajos. Y también vale la pena mencionar que algunos de los compañeros investigadores de otros países que ya están afiliados con nosotros, además de acompañarnos en la presentación de sus investigaciones anuales, fungen como jueces evaluadores también, de tal manera claro, que un proyecto puede ser evaluado incluso por un jurado internacional. Qué maravilla, y sentirse los participantes pues muy satisfechos de que su trabajo ha sido valorado de manera internacional y ha sido considerado. Es correcto, y enriquecido también. Sabemos actualmente que la función de la evaluación en ningún momento es punitiva, todo lo contrario, la función de la evaluación es de apoyo para la mejora continua, ¿no? Yo de repente, cuando estoy en la labor directamente académica, comento ya sea con mis estudiantes o con algunos otros docentes a los que asesoramos, es que si de repente hay alguna revisión, que puede suceder, de un trabajo que sea perfecto, impecable, adelante, pero siempre podemos aportar algo, y si tal vez yo no te aporto algo, siento que no estamos realizando nuestro trabajo, no estamos contribuyendo. Sí, no es por descalificación, es por aportación. Así es, y tenemos puntos de vista diferentes que van enriqueciendo estos trabajos. Y finalmente llegar al objetivo, a la publicación. Es correcto, llegamos a, digamos, este es el ciclo del conocimiento como tal. Yo sostengo la idea de que el conocimiento es un ciclo que no queda cerrado mientras no se comparta o mientras no se aplique en algún contexto, en alguna área. Si lo trabajamos incluso a nivel de aula de clase, pero se queda ahí mismo, se queda a nivel de información, meramente información. Es conocimiento cuando lo puedo compartir con alguien y a partir de eso se crea una nueva idea, se crea un nuevo proyecto, un nuevo trabajo. El docente invita a otro estudiante de Colombia a trabajar, o el de Paraguay invita a otro estudiante de México y se genera otra publicación, o con sus prototipos tecnológicos dan pie a que otro estudiante desarrolle otro prototipo, a lo mejor en la misma línea pero con otra aplicación, y ahí se está concretando ya el conocimiento. Y enriqueciendo, desde luego que sí. Así es. Y todo esto se debe quedar evidentemente plasmado, inmortalizado a través de estos textos académicos, ¿no? Que en este caso son los artículos de divulgación científica. Y a través de la asociación se logra la publicación. Es correcto, tenemos ya nuestra reserva de derechos debidamente registrada, nuestro ISSN, trabajamos en coordinación con la normal federalizada del estado de Puebla para la cuestión de los capítulos del libro. Ellos cuentan con su ISNB y nos vamos complementando. De esta manera es que podemos publicar tanto revistas juveniles como artículos de investigación, de divulgación científica, académica, etcétera, pero también a través de la editorial de la normal federalizada podemos publicar libros o capítulos de libros. Todavía se va más allá. Así es, y nos vamos más allá todavía, porque después de todo esto, en la etapa de la socialización de los trabajos que tengan ya un desarrollo bastante avanzado, que cumplan ciertos requerimientos, nos los llevamos ahora a algunos de los países con los que ya nosotros estamos afiliados. Entonces, después de acá, todo esto salimos. De manera tecnológica o en algún caso de manera presencial. No, todo es de manera presencial. De manera presencial. Sí, nos armamos una delegación mexicana, ya tenemos todo nuestro calendario. Eso está muy bien que lo diga, porque es un gran estímulo para todos los que nos están escuchando. De manera presencial
se hace la visita al país destinado. Es correcto. En el mes de junio, la primera semana de junio, estuvimos en Panamá con un grupo de docentes que estuvieron en 3 universidades diferentes presentando sus trabajos de investigación, y para la semana del 22 al 25 de octubre estaremos nuevamente en Panamá, pero ahora con estudiantes. De ahí, para el mes de noviembre nos vamos a Paraguay con otro grupo de estudiantes. Cerramos el mes de diciembre en Pernambuco, Brasil, con otro grupo de jóvenes derivados de este encuentro que se está llevando a cabo. Y para el evento del 9 al 12 de septiembre es bastante probable que ya tengamos concretado también convenio de colaboración con la Red Rivier de Madrid, España, con la intención de que en 2026 estaremos ya visitando también esta asociación española. Maestra, y todos estos gastos y todo este movimiento de traslado y lo que conlleva la alimentación, el hospedaje, todo esto, ¿quién lo subsana? Esa es la parte un poco complicada, ¿no? La vamos trabajando desde diferentes trincheras. Hay que decirlo, mayoritariamente cubren el gasto los mismos estudiantes con el apoyo de sus padres de familia. Tenemos también instituciones que con este interés de impulsar a sus estudiantes, cubren las instituciones los gastos, pero hemos también colaboran con alguna parte, pero hemos tenido ya la fortuna de que algunos de nuestros estudiantes, sobre todo que han asistido a Brasil, a su regreso han obtenido en el evento primeros lugares en la categoría internacional, y el CONCITEP, en ese tiempo CONCITEP, ahora ya cambiaron los nombres, les reembolsa el 100% de sus gastos. Entonces es otra labor de estar buscando. Tiene también su éxito el estar convirtiéndose en grandes profesionistas. Es correcto. En el esfuerzo que sea muy grande y que pues la recompensa vale la pena. Absolutamente vale la pena. ¿La asociación no apoya económicamente? No. De alguna manera la asociación en determinados eventos realiza convenios en los que conseguimos de repente la inscripción gratuita. Entonces ya nada más el estudiante, el participante, cubre su pasaje de avión, sus alimentos, traslados y hospedaje. El hospedaje no es un lugar común donde estén todos los que van a participar, no. No, para la cuestión del hospedaje buscamos preferentemente antes de, digamos, firmar convenio de colaboración y antes de concretar la participación de mis estudiantes, siempre voy yo personalmente a visitar incluso el lugar en el que se va a llevar a cabo el evento, la universidad, y explorar la zona por cuestiones de seguridad, etcétera. Y entonces buscamos ya de preferencia incluso hoteles que tengan convenio con estas instituciones, para garantizar desde la seguridad de nuestros participantes, la comodidad, ¿no? La economía, todo, ¿no? Es otra parte bien complicada ya la de los financiamientos, pero es parte de... Pero a usted le gusta. A mí me encanta. Bueno, a mí me encanta. Muy bien, pues el tiempo se nos ha agotado. No sé si quiera mencionar las redes sociales, un teléfono de contacto, la dirección, todo lo que conlleva los datos para el registro y para que estén en comunicación con usted. Claro que sí. Bueno, en redes sociales nos encuentran como AIDA, que es la abreviatura de Asociación para la Investigación y Desarrollo Académico, en Facebook, en Instagram, etcétera. Nuestro portal web es www.aida.org.mx. Un poquito más despacito, mi Claro maestra. Que sí. Y a la cámara. www.aida.org.mx. Gracias, maestra. Con mucho gusto. Ahí pueden encontrar, imágenes, apartados donde pueden identificar todas las actividades que realizamos, nuestros números de contacto, correo electrónico es dirección @aida.org.mx.
.mx y el WhatsApp 22 23 51 95 44. Pues está muy fácil recordar Aida. Aida, así es correcto. Fue un poco la intención que sea un nombre corto, concreto y que lo identifiquen. Hay quienes incluso se quedan con la idea que su servidora es Aida, pero es un poco también la idea para que nos identifiquen rápidamente. Y bueno, Claudia Olvera de la asociación Aida, ¿no? Muchísimas gracias a la maestra Claudia Olvera Rojas por estar aquí y ahora, por habernos venido a platicar todo este concepto y darnos información muy valiosa, contenidos muy valiosos, porque a veces se desconoce cuando se termina una maestría o un doctorado, bueno, ¿qué sigue? Es correcto. Entonces aquí sigue pues sigue aportar ya en la práctica, en la realidad. Ya en la práctica y viajar, claro, y conocer otras culturas y también tener las expectativas de que mi trabajo trascienda. Efectivamente, ¿no? Eso es muy importante. La idea de que en algún momento un trabajo de investigación pueda ser incluso citado por otro investigador en Madrid, en Paraguay, en Colombia, en Argentina, etcétera, ¿no? Es ganar. Es correcto. Muchísimas gracias por haber venido. Con todo gusto. No sé si me permitan ya nada más realizar la invitación al público en general para este evento. El 9 de septiembre estaremos recibiendo a las delegaciones extranjeras. Ya tenemos confirmados participantes de Colombia, Brasil y Paraguay. 10 de septiembre es la inauguración oficial y presentación de trabajos. 11 de septiembre nos seguimos con presentación y revisión, evaluación de trabajos, y el 12 de septiembre es la premiación. Vamos a estar en el Hotel Holiday Inn Angelópolis, que está frente a la vista, y la entrada pues es al público en general, y esa es la intención, que pues tanto docentes, incluso padres de familia, estudiantes, directores, incluso el sector empresarial nos acompañen y se den cuenta de todo lo que se realiza en materia de investigación, tanto con las infancias, las juventudes, pero también con los docentes, ¿no? Claro, muy importante todo lo que realiza la Asociación para la Investigación y Desarrollo Académico. Muchísimas gracias, maestra. Al contrario, gracias por la invitación. Y ahora, y nosotros estamos al cierre del programa, no sin antes decirles que los esperamos, como siempre, los sábados en punto de las 3:30 de la tarde en el 105.9 FM SICOM Radio, y que recuerde que la cultura no tiene por qué ser aburrida. Muy buenas tardes. Vamos a poner de pie. Muchas felicidades a Carmen Carpinteiro y a Escenarios por sus 25 años. Linda Serrano, un abrazo para todos.